D'autis còps, anavi cap era television, era gent, alavetz en iuèrn, que s'amassavan, que s'arretrobavan ath çò deth vesin ena velhada, que n'i a que pensi qu'ac an conegut ací anet, ena velhada. E alavetz que's parlavan, eth monde que's parlavan, dilhèu ne cap coma ara, eh, que's parlavan mès qu'aué. E alavetz que minjavan quauqua poma, quauqua castanha, béuer un còp de vin, e qu'escambiavan eras novèlas, que comentavan era actualitat. E que i aviá tostemps un grand-pair o ua grand-mair que sabiá quauque conde. Et les enfants étaient friands de ces histoires. C'était des histoires parfois qui faisaient rire, d'autres fois qui faisaient peur, d'autant plus qu'elles se passaient souvent dans un endroit qu'on connaissait bien, pas tròp luenh deth vilatge, que i aviá eth lop, que i aviá era broisha, que i aviá eth os, que i aviá las hadas, que i aviá de còps eth diable. E tot aquò que haiá paur. Mès qu'aimavan plan eras istoèras. Et alors, il y avait toujours un petit qui demandait à son grand-père, à Pepin. E Pepin, se sabes arren, qu'as de condes? Pepin que'n sabiá condes. Sovent Pepin, de còps, n'aviá cap enveja de condar, qu'arrepotegava. Bo, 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 tot aquò qu'ei vielh, bo, me'n brembi cap mès de tot aquò. Mais les petits revenaient quand même à la charge. Anem, Pepin, sense te comandar, conda-mos quauquarren. E ben, Pepin qu'anava condar. Seulement Pepin était un peu coquin aussi, et il essayait de s'en sortir par une pirouette. Alors il leur disait : « Ah, que volètz un conde? E ben, ah, que'n vau condar un, ja va èster lèu hèit, ja vai véder. » Conde, conde, condilhon, quate pets en un caishon, s'eth caishon se crèba, quate pets en guèrra, s'eth caishon no's crèba pas, quate pets en patz. Solament, es petits, les anava cap colhonar atau. Ça leur convenait pas trop, c'était trop court, ils voulaient une vraie histoire. E Pepin, n'ei cap un conde aquò, qu'ei ua colhonada, que volem un conde, un conde coma cau. Alavetz Pepin que capitulava. Bon, bon, ja va, ja va, qu'èi comprés. Que vos vau condar eth conde deth lop e de las crabetas. Escotatz.